Bien, ahora sí. Nuevamente acá en nuestro video tutorial número 3, encontrándonos en el programa de Audacity. ¿Ya? En esta ocasión vamos a trabajar, nuestro tema a trabajar va a ser efectos de sonido. Vamos a darle algunos efectos de sonido a nuestros audios. ¿Ya? En primer lugar, he abierto ya el programa Audacity. Voy a abrir un archivo, por ejemplo, vamos a poner acá la opción abrir. ¿Ya? Y voy a agarrar cualquiera de estas canciones si ustedes desean, o si no, voy a abrir una que está por aquí. Hay una, me he bajado unas canciones que son para practicar. Por ejemplo, El Polvorete, creo que es El Gallito, me parece. Vamos a poner a abrir. Esta es una canción antigua, pero bueno, ¿ya? Ahí estamos observando nuestra canción. Y observamos algo. Le voy a aumentar un poquito su, voy a acercar aquí, quiero ver para que se pueda ver bien sus ondas o sus picos, ¿no? De estos segmentos de sonido, ¿ya? Muy bien, vamos a escuchar un poquito la canción. Bueno, ya estamos viendo esa primera partecita. Para mí esta es una de las canciones que yo de verdad le escucho y me hace acordar mucho, mucho a mis padres. A ellos con esa canción se divertían y más todavía como tienen una amistad que le dicen gallo y a su esposa le dicen gallina. Miren los nombres que se ponen. Cuando ponían esa canción era un mate de risa. Era, me acuerdo, de unas fiestas muy, muy bonitas. Bueno, para recordar, ¿no? Bien, chicos, entonces vamos a hacer una cosa. Acá ya sabemos utilizar nosotros, agarrar fragmentos de sonido. Simplemente utilizamos, fíjense aquí, la herramienta de selección. Yo me ubicaba donde yo deseo utilizar, seleccionar el fragmento de sonido, tenía que aparecer la manito. Y bueno, yo voy a seleccionar esta primera parte donde hablan, ¿no? Más o menos hasta por acá lo voy a poner, hasta los 10 segundos. Listo. Y voy a hacer una copia. Miren, una copia, ¿ya? Y me voy a ir nuevamente a archivo y le voy a poner nuevo. Voy a abrir una pista en blanco, ¿listo? Aquí mismo voy a utilizar la opción pegar. Acá tengo ese fragmento que he copiado, ¿ya? Voy a hacer lo mismo con otra canción, ¿ya? A ver, me permite, vamos a ver quién está ingresando. Ya está. ¿Ya? Voy a hacer lo mismo con otra canción, me voy a archivo, voy a abrir aquí más bien, acá voy a abrir y voy a escoger otra canción. A ver, por ejemplo, Nunca me faltes, no me acuerdo cómo son estas canciones, pero bueno, vamos a seleccionar, abrir y vamos a escuchar un poquito de qué trata esta canción, la verdad. Ya, es una música también antigua, un poco bailable. Miren que acá se modifica el volumen. ¿Ya? También lo mismo, voy a agarrar un pequeño fragmento de sonido a partir de los 15 segundos. Miren, yo de acá selecciono hasta aquí, algo chiquitito nomás, no quiero mucho, hasta ahí. Y utilizamos la opción copiar. Eso ya creo que ya lo saben bien. Nos vamos, ahora sí, chicos, nos vamos a la parte de aquí abajo, mi barra de tareas, aquí. Voy a ubicar aquel archivo donde estábamos copiando, ¿no? ¿Se acuerdan? Entonces, por defecto es el primerito, Audacity, ¿ya? Perdón, el segundo. Entonces, yo en una pista en blanco acá abajo en gris, ¿se acuerdan? Me ponía aquí y recién apretaba la opción pegar. Ya está. Ya tenemos las dos. Vamos a hacerlo más chiquitito, ¿ya? Para que ustedes visualicen las pistas. Un poquito más grande. Voy a subir un poquito mis pistas, de tal manera que se note todo. Ya está. Listo. Ahí está, ¿ya? Pero, ¿qué es lo que sucede acá, chicos? ¿Se acuerdan? Que si yo reproducía esta canción, va a haber la combinación de los dos sonidos, ¿no? Miren. ¿Ven? Listo. Y no quiero eso, quiero moverlo. Eso también lo hemos aprendido. Hemos utilizado, ¿se acuerdan esta herramienta que les enseñé en la clase pasada? Esta herramienta que me sirve para mover. La herramienta se llama cambio de tiempo, la activo y yo puedo mover, ¿no? Miren, yo la puedo mover y es lo que hemos trabajado en la clase pasada, ¿ya? La voy a mover por aquí más o menos, o acá, la voy a dejar.
Y ahora vamos a ver algunos efectos de sonido, ¿no? Vámonos ya al tema en sí. Yo he hecho copia acá de 2 fragmentos. Y si ustedes se fijan, por ejemplo, aquí, esta primera canción, cuando yo la escucho, vamos a ponernos al inicio, miren, que ahí, acá canta el gallo, canta. Listo, ¿no? Y de ahí hay un pequeño espacio, si ustedes se fijan, ¿no? ¿Ya? Pero yo lo voy a hacer así. Listo. Nuevamente, lo voy a poner por aquí más o menos. Utilizo aquí la herramienta de selección, por acá más o menos. A partir de acá no me quiero que suene. No quiero que suene desde el inicio. Para esto me pongo ahí. Miren que aparece la línea. Ahí, a partir de ahí empieza a sonar recién la música. Y viene el cambio de la siguiente canción. Pero ustedes se dan cuenta que es un poco tosco. O sea, como que está de lo mejor tocando y empieza la otra canción. ¿Cómo podría yo hacer en este caso? Acá podemos utilizar, hay varios efectos que vamos a usar. En este caso vamos a aprender el día de hoy 2, ¿ya? Para esto yo voy a mover este fragmentito más acácito y voy a seleccionar un fragmento de aquí, ¿ya? Para esto la selección, nunca se olviden apretar, ¿ya? Solamente voy a seleccionar esto de aquí. Este pedacito de acá, solamente eso de ahí, ¿ya? Y nos vamos, miren, aquí a la ficha efecto, ¿ya? Efecto, y utilizo la opción desvanecer progresivamente. ¿Qué es lo que van a suceder? Miren cómo está, por ejemplo, este pedacito ya lo he deseleccionado. Miren cómo está, miren los picos altos, ¿no? Nuevamente voy a seleccionarlo, a ver, listo, hasta ahí. Y vamos a poner efecto, desvanecer progresivamente. Miren cómo van los picos. O sea, van disminuyendo. Por eso dice desvanecer. ¿Qué significa? La canción de lo que mejor estaba tocando, como que empieza a bajar el sonido un poco lento, como que se está acabando la canción. ¿Será cierto o no? Vamos a ponernos por acá para que se den cuenta. Vamos a ver. ¿Se dan cuenta? ¿Ven lo que hace esa opción? Y justo yo la he puesto al final de ese fragmento de sonido. ¿Con qué finalidad la he puesto? Porque va a iniciar la siguiente canción. Eso, por ejemplo, no hemos trabajado en la clase pasada. Solamente hemos puesto una pista sobre otra y otra, pero no se desvanecía como ahora lo estamos haciendo. De la misma manera vamos a trabajar este de acá abajo. ¿Ya? Miren que acá termina. Y este de acá lo voy a poner por acá más o menos, yo lo estoy calculando, y voy a hacer lo mismo. Voy a seleccionar, aprieto, miren, esta herramienta de selección y aprieto acá este fragmento de sonido. ¿Ya? Voy a agarrar un pedacito, listo, suelto y nuevamente me voy a efecto. Acá se está desvaneciendo, se está perdiendo la canción, como que está terminando la canción. ¿Ya? En cambio, en la otra va a empezar la canción. Acá es desvanecer. ¿Ya? Vamos a irnos al siguiente efecto. Y utilizamos ya no la opción desvanecer progresivamente, sino aparecer progresivamente. O sea, de menos a más. Miren, acá está. Miren cómo hizo el cambio. ¿Ya? Ahora vamos a ver. Vamos a ponernos por aquí más o menos. ¿Ya? Para esto tengo que apretar mi esto selección. Y que empiece a sonar la música. Miren que se va. ¿Ven? Ahora, no necesariamente tiene que ser ahí. Termina y el otro empieza. Yo lo puedo mover. Esto de aquí. Como que está terminando y a la vez está empezando. Miren. Nuevamente, vamos a ver. ¿Ven? ¿Se dan cuenta cómo entra? Entonces, de esa manera nosotros podemos trabajar, en este caso, nuestros famosos mix, ¿no? Podemos hacerlo, o sea, se acaba la canción, o sea, ustedes han escuchado los mix, ¿no? Está bien, de lo mejor están bailando y como que acaba y al toque está empezando el otro, pero no se nota la diferencia, eso tosco, no. Entonces, utilizan este efecto que es de aparecer progresivamente cuando inicia la canción, ¿ah? El aparecer es cuando inicia la canción y el desvanecer progresivamente cuando está finalizando su canción, ¿ya? O ese fragmentito que ustedes han seleccionado, ¿ya? Bien,
Ya hemos visto, miren chicos, dos efectos que le podemos dar. ¿Ya? Ahora vamos a ver algo. Vamos a ponernos acá al inicio. Y escuchamos acá, ustedes han escuchado cómo canta el Señor. ¿Listo? Y ahí, acá empieza a hablar, ¿no? Miren. ¿Ven? ¿Ves? Por acá más o menos dice anda gallina vieja, ¿no? Por más o menos a partir de aquí. Entonces, yo voy a seleccionar a partir de los 5 segundos hasta por aquí más o menos. ¿Ya? Estoy agarrando fragmentos nomás de sonido, chicos, para practicar. Y vamos a utilizar un efecto nuevo. El efecto se llama cambiar velocidad. ¿Ya? Cambiar velocidad. ¿No? ¿Ya han escuchado? Miren cómo dice, vamos a cambiar la velocidad. Y acá tenemos un cambio de velocidad. Miren acá esta flechita que miren hacia acá abajito, dice a mayor velocidad. Es como que la canción o la persona que está hablando como que habla más rápido. Bla, bla, bla. Si yo le aumento aquí, es más rápido, ¿no? El cambio. Si disminuyo aquí, como que su voz de la persona se vuelve más lenta, ¿no? Por ejemplo, dice gallina vieja, ¿no? Gallina vieja, ¿no? Entonces dice gallina vieja, o sea, va yendo despacio, ¿no? Entonces, vamos a ver, le ponemos lento, ahí lo dejamos. Si queremos ver cómo queda, le podemos hacer una vista previa. ¿Se dan cuenta? Muy lento, de repente un poquito más por acá. Entonces vamos probando. ¿Ven? Y así sucesivamente, de repente hay, ustedes van a encontrar fragmentos que necesitan bajarle el tono, bajarle la velocidad, aumentarle la velocidad, lo pueden hacer. Por ejemplo, acá ya se sabe que estamos aumentando la velocidad. Vamos a ver una vista previa. ¿Ven? Listo, mucho. Y lo dejamos por aquí. ¿Ya? Entonces, estos son efectos también que utilizamos nosotros en el momento de que vamos armando nuestras diferentes pistas, ¿no? De audio. ¿Ya? Miren cómo van. Si no les gusta ninguno de ellos, simplemente cancela. ¿Ya? Ahora, vamos a ver. No le hemos puesto el cambio. Vamos a escucharlo. ¿Ven? Lo pueden hacer más lento también. Utilizando el mismo fragmento de sonido, vamos a utilizar otro efecto. Y el efecto que tenemos, porque el anterior era la velocidad, o sea, la velocidad en que habla o la velocidad en que canta, ¿no? Ahí hemos visto la velocidad. Ahora vamos a ver el cambio de tono. ¿Ya? Apretamos, cambio de tono. ¿Ya? Y de la misma manera, ¿no? Acá tiene, por ejemplo, es el cambio, por ejemplo, se ve la voz así más pequeñita, más suavecita. Si le regreso hacia atrás, miren, vista previa. Vamos a esperar un ratito que se apliquen los cambios. ¿Ven? Ahí está suavecito, todavía no se ve todavía muy fuerte. Ya, miren que si yo quiero adelantar un poquito más, ahí, no hagamos que los cambios sean muy bruscos, porque yo no antes lo puse muy brusco. ¿Ven? Como que cambia el tono, en este caso, de la voz de la persona, ¿no? Entonces, eso es lo que tenemos que tener muy en cuenta, mucho cuidado. Yo le puse poquitito, si ustedes le cambian el tono, que sea poquitito, porque no le van a poner, por ejemplo, acá. Vamos a ver cómo funciona aquí. ¿Ven? Entonces, los cambios que sean suaves, no mucho, ¿ya? No mucho en el momento de moverlos, ¿ya? Acá ustedes van observando semitonos, pasos intermedios, 14, ¿no? Entonces, vamos a dejarlo en cancelar, ¿ya? Entonces, ahí tenemos, por ejemplo, el cambio de la voz. A veces no sé si ustedes han escuchado mix o canciones donde realmente canta una persona adulta, pero al final termina como una voz de un niño. O sea, en el momento que sacan su CD, su DVD o ¿cómo se llama? Su disco sale. ¿Por qué? Porque le dan este tipo de efectos, ¿no? Listo. Entonces, ya hemos visto, miren chicos, cuántos efectos. El efecto de aparecer progresivamente, el efecto de desvanecer progresivamente, el efecto de cambiar la velocidad, o sea, es la canción más rápida o más lenta, y cambiar el tono, en este caso de la canción, ¿no? De la persona que habla, ¿no? Que está cantando.
¿ya? Son 4. Pero acompañado de esto también, chicos, vamos a ver unos efectos que nosotros tenemos, por ejemplo, encontramos en el Internet, ¿no? Los encontramos. Y se los he compartido, ¿ya? Esos efectos se los he compartido aquí en la pantalla de mi escritorio. Acá están los archivos de la práctica número 3. Son efectos de sonido, ¿ya? Muy aparte los efectos que está dentro del mismo Audacity, acá tenemos otros efectos que nosotros podemos agregar a nuestra música, ¿no? Por ejemplo, ¿no? Miren, vamos a minimizar. Me voy a ir a Audacity, estaba aquí, ya está. ¿Saben ya cómo canta, cómo está la canción, no? Vamos aquí, me voy a ir acá, eh, vamos a abrir, ¿ya? Abrir. Y voy a abrir una cancioncita, o sea, un efecto de sonido que les he compartido. Aquí está. Por ejemplo, la sirena de la discoteca. Miren, ¿ah? Hago un clic y le pongo abrir. Ahí está la sirena de la discoteca. Este segmento de sonido, si yo deseo, lo copio todo, ¿no? Lo voy a seleccionar, ¿no? Yo lo voy a decir, miren, ¿ah? Lo voy a seleccionar hasta el final porque todo lo deseo llevar. Ya, le pongo un copiar y me voy al archivo nuevo en que estoy armando y me pongo acá abajo. ¿Ya? Acá abajo le pongo pegar. Ahí está. Miren lo que sucede, ¿ah? Miren lo que voy a hacer acá. Voy a hacer de que este de aquí que ustedes observan está muy grande, lo voy a hacer más chiquitito. Desde acá ustedes lo pueden seleccionar y lo pueden cortar, chicos, no hay problema. Miren lo que voy a hacer ahorita mismo. Voy a seleccionar esta parte de acá al final, la voy a hacer más chiquitita, eso nomás quiero, no quiero mucho. Y la voy a borrar con suprimir. Ya está. Pero miren lo que ha sucedido, ¿no? Se ha puesto así de esa manera. Bueno, vamos a ver. Ahora vamos a empezar la canción. Voy a mover un poquito más por aquí. Ya está. Vamos a iniciar. Ya empezamos. ¿Ya? ¿Se dan cuenta que le he puesto un efecto de sonido? No está muy bien. ¿Se acuerdan cómo voy a seleccionar esta partecita? Yo quiero que esto aparezca progresivamente. Aparece de golpe. Ya esto les he enseñado. Efectos, aparecer progresivamente. Ya está. Listo. Vamos a deseleccionarlo. Y lo voy a poner por aquí más o menos al final, ¿no? Vamos a poner esta cancioncita más o menos por acá, más o menos por aquí. Y esto aquí, más o menos por acá. Como que toca la primera canción hasta una parte, ¿ya? Y de ahí empieza a ingresar este efecto de sonido, que es el sonido de una discoteca, si no me equivoco. ¿Ya? Vamos a ver. ¿Ya? Miren, son efectos que nosotros le podemos dar a nuestra música, simplemente utilizando esos pequeños fragmentos, perdón, esos pequeños efectos de sonido que ya yo les he compartido. Miren, tenemos eso, tenemos la sirena de la discoteca, que es la que hemos utilizado, tenemos aplausos de un show, por ejemplo, vamos a ver aquí, le ponemos abrir, a ver, acá no me quiere aceptar. Vamos a poner, aquí no me está aceptando, creo que este efecto de aplausos no me lo está aceptando. Vamos a ver este efecto, si me lo abre. Ya está, vamos a ver, escuchemos acá esos aplausos, ¿ah? ¿Ya? De repente, nosotros estamos haciendo ¿cómo se llama? Haciendo un video, editando un sonido y pueden utilizar de repente esos aplausos al final, puede ser. Si quieren todo, lo utilizan o simplemente agarran un pequeño fragmento de sonido y con eso lo terminan, ¿no? A ver, vamos a ver acá. Yo voy a seleccionar aquí. Me voy a ir aquí. Listo, selecciono. Yo creo que está los 5 segundos. O vamos a ponerle 10 segundos. Y copio ese fragmento de sonido y lo llevo aquí. Ya estaba en Audacity.
Miren, lo puedo poner por aquí al final. Me voy a ir acá en espacio en blanco. No se olviden la pista gris. Pegar. ¿Ya? Voy a hacerlo más chiquitito para que ustedes visualicen todas las pistas acá. Miren, me pongo después de cada pista, aparece la flechita en doble sentido mirando hacia abajo y hacia arriba, de tal manera que quiero que ingresen todas las pistas para que ustedes puedan ver. ¿Ya? Eso estoy haciendo. ¿Ya? Igualito aquí. Ya está. No se mira todo todavía, pero bueno. Vamos a tratar de que todo se mire para que ustedes puedan ver. Ya está. Acá sí miramos las 4. Voy a mover estos aplausos, miren. ¿Ya? Y aquí lo voy a poner al final. Casi al final. ¿Ya? Ahora sí, vamos a escuchar un ratito, vamos a iniciar. Ahí vienen los aplausos. Ya está. Listo. Entonces, miren, estos efectitos de sonido que yo les he compartido a ustedes, que están en el WhatsApp, que corresponden a la práctica número 3, yo los he bajado del internet, chicos. Están bajados del internet y ustedes los pueden utilizar en el momento que ustedes desean. Ahí lo tienen a la mano. Pero también les voy a enseñar cómo bajar los archivitos de sonido del internet. Ya, hay algo que les quería decir. Cada uno de estos fragmentos de sonido se ponen en una determinada pista, ¿no? Acá está la pista 1, acá viene la pista 2 y así sucesivamente. La siguiente pista y la última que hemos sacado, ¿no? Ahí las tenemos, ¿no? Ahora, cada pista es independiente una de la otra. Si yo deseo solamente, por ejemplo, solamente deseo escuchar a partir de la segunda canción, no quiero escuchar la primera, pues ustedes colocan en la pista, cada pista, como les dije, tiene estas herramientas, ¿ya? Por ejemplo, aquí yo le pongo silencio, miren, miren cómo se pone en forma gris, me voy a ir al inicio y empieza, no canta para nada porque la he silenciado esa pista, pero sí empieza a tocar a partir de la pista siguiente porque está activa, ¿ya? De la misma manera sucede para cualquiera de las pistas. Ahora, digamos, ¿no? ¿Qué suena fuerte acá, por ejemplo? El gallo, ¿no? Vamos a ponerle otra vez, lo voy a desactivar el silencio. Acá tenemos también para controlar su volumen, ¿no? Digamos volumen más bajito. Vamos a verlo. Ahora lo voy a ir al inicio. A ver, vamos a empezar. ¿Se dan cuenta? El volumen es más bajito, ¿ya? Porque antes estaba más fuerte y suena más lo otro, ¿ya? Porque yo le he bajado el tono de volumen a esa pista, ¿ya? Entonces está muy fuerte de repente el volumen de esta, de la sirena. Entonces ustedes le bajan o le suben dependiendo el caso de ustedes, ¿ya? Entonces, ¿quieren trabajar así de esa manera? Pueden hacerlo, miren, simplemente poniendo el silencio respectivo, ¿ya? Bien, esto hemos visto entonces hoy día. Vamos a la parte que nos interesa, porque de repente ustedes me preguntan y me dicen, profesora, ¿de dónde puedo bajar los efectos de sonido? ¿Ya? Los efectos de sonido, por ejemplo, a ver, sería bueno que también se anoten. Los encontramos, ustedes los encuentran en diferentes sitios. Dígame. A ver, vamos un ratito a Audacity. Ya, ¿cuál cuadrito de abajo? Esto de acá, donde dice frecuencia, ajuste. Debajo de la primera. Se refiere, yo supongo que se está refiriendo a la pista que está, es que no se le escucha muy bien su audio, aquí abajo. Sí, es que no le escucho muy bien el audio, no le entiendo muy bien, o por el WhatsApp me puede escribir porque no se le escucha bien. Eh,
No sé muy bien. A ver, escríbeme, por favor, para más o menos para poderte entender. Escribe. No le escucho muy bien. Ya, a ver. O alguien ha entendido, de repente le ha entendido a su compañera, por favor, si le puede, me puede apoyar, por favor, con lo que está preguntando su compañera, porque acá donde yo estoy, el sonido de su voz se le escucha lejos, lejos. No le entiendo bien. Ya. No te entiendo muy bien. eh, para las siguientes canciones. Ya, para las siguientes canciones, ¿qué deseas? A ver, la verdad, ay, ay, ya. Las siguientes canciones debajo de la primera. Ya, profesora, para las siguientes canciones debajo de la primera. A ver, esa es tu pregunta, no la entiendo. O sea, ¿te refieres a dónde? ¿Ponernos aquí? Las canciones, ya, para la siguiente, si tú quieres, por ejemplo, ponerle silencio a las siguientes canciones debajo de la primera, tú simplemente aprietas aquel silencio también, si es que esa es tu pregunta, ¿no? Cualquiera, mira, silencio, silencio, por ejemplo, si esa fuera tu pregunta, Amelia, no sé, ¿no? Ya simplemente desactivamos también, ya, para poner, no, no se te escucha, no sé, ustedes le escuchan, dice, a ver, profesora, para las siguientes canciones debajo de la primera, que para colocar otra, ya. ¿Me escucha? Sí, sí, ahora sí. Sí, profesora, para de la primera canción que pone usted, ¿verdad? La siguiente, para que haya otro cuadrito más abajo y poner la siguiente canción. Ya, ¿A dónde voy? ya. Por ejemplo, si yo voy a poner la otra canción, en primer lugar, chicos, yo tengo que tener un fragmento de sonido que lo voy a copiar aquí abajo. Por ejemplo, miren, nuevamente, miren, archivo, voy a abrir una canción, cualquier canción, vamos a ver. Por ejemplo, niños gritan, ya está, se ha abierto. Yo copio el fragmento de sonido de aquí hasta acá, nada más, así pedacito, miren, chiquitito nada más, estoy copiando, copiando. Ahora sí, me voy a mi Audacity, ¿no? Donde estoy trabajando, que está aquí. Ya está. ¿Qué hago? Es lo que me dice, ¿no? ¿Cómo saco la otra pista? Coloco el puntero de mi mouse, mira, el puntero de mi mouse en esta pista, acá al final, en esta línea gris, en esta línea gris. Ahí hago un clic, nada más. Después de ahí, utilizo la opción acá arriba, fíjense, está pegar, o control B, o V. Y ya se copia el otro fragmento de sonido. ¿Ya? No es, Gracias, Miguel. Ya lo ya, entendí. Gracias. ya, listo. ¿Ya? Entonces, de esa manera, chicos, voy a eliminar esta de acá. Miren que así se eliminan las pistas. Se han visto cómo he eliminado de acá las pistas apretando la X. Si me quieren preguntar eso, profesora, quiero eliminar la pista 2, no me gusta, pues apretas la X aquí, ¿no? De esa pista o de la pista 3, etcétera. ¿Ya? Bien, vámonos ahora sí, chicos, a ver, por ejemplo, si nosotros queremos descargar un sonido, pongan acá en el Google efectos de sonidos gratis, ¿ya? Efectos de sonidos gratis, ¿ya? Listo, ustedes ponen efectos de sonido gratis y a ustedes les va a aparecer, por ejemplo, varias páginas, ¿no? Acá tenemos, por ejemplo, páginas, miren, por ejemplo, efectos de sonidos gratis, Free Music Friends, efectos de sonidos libres de derechos, efectos de sonido gratis, Free Audio Library, y así. Yo he abierto justamente la tercera, ¿ya? Que es esta. Vamos a verla. Acá la tenemos, ahí está, Free Audio Library. Miren que acá nosotros tenemos estos efectos, por ejemplo, se abre por sí solo. Acá tengo, por ejemplo, le ponemos un clic y vamos a escuchar, ¿no? Por ejemplo, a ver cuál está fuerte. De niños, justamente la que me he bajado hoy día. Miren, aprieto. Vamos a escuchar un ratito. Creo que mi volumen está bien mi volumen.
ya, no está sonando, algo debe de haber pasado como la vez pasada. Ya, debería de sonar el audio, ¿ya? Vamos a pararlo ahí, ¿ya? De esa manera, por ejemplo, también vamos a ver otro, simplemente aprietan aquí y ustedes van a escuchar el sonido, ¿no? Acá, vamos a ver. No está sonando, no está sonando. Ya lo mismo me pasó la vez pasada. Como que algo mi máquina no me lo permite sonar, pero sí se puede hacerlo de esa manera. Ya, chicos, vamos a